Allsmenn tók á móti Vlasnia frá Albaníu og heimamenn byrjuðu betur. Á 12. mínútu barst boltinn á Sigurð Egil Lárusson sem rendi honum út í teig. Þar mætti Guðmundur Andri Tryggvason og hann afgreiddi boltann snyrtilega metið 1-0. 10 mínútum síðar fengu gestirnir aukaspyrnu. Fyrirgjöfin rataði beint á Ardit Krími sem skoraði með laglegum skalla. 8 mínútum fyrir leikslokk fékk Ardit Deljó að líta sitt annað gulaspjald og þar með rautt. Þrátt fyrir liðsmunum komumst Albanarnir yfir þegar Kevin Dodai skoraði. Allt stemdi í sigur Vlasnia þegar Lukas Logi Heimisson kom boltanum yfir línuna í uppbótartíma og liðin skildu jöfn 2-2.